Alah panek ambo dek babalega, di siko kalian kironyo. Iyolah jadi baburu bisuak. Oh, tantulah iyo batu, Cakra. Iyalah, sudah seminggu anjing saya dikasih puding. Maksud saya dikasih puding. Oh, puding. Kalau urusan anjiang ka anjiang, Langsung ka anjiang, ya? Langsung ka anjiang. Ah, tarik. Ambo suko anjiang lupak. Oh. Baa kok suko anjiang lupak, Pak? Ah, ya, danga yo. Ya. Makannyo diagak, yo, condong ka nan lamak, indak buliah jo sayak. VIP kecek urang kini. Nah, kalau saya cukup pakai anjing betina saja. Selain hemat tenaga, ya, hemat energi, ya, juga sangat menguntungkan. Ah, di ma pulo latak untuangnyo, Cakra? Nan lain bisa mah. Ya, selain itu, anjing saya juga bisa mencari apak anjing baru. Tidak perlu ke Jawa lagi. Ah, iyo. Kalau ambo baburu, ya, cukuik pakai anjiang ketek sajo. Nyo kaja lah Mak Itam jo babi. Dimakan lah di babi tu nye. Eh, Lepo, Cakra. Ha. Cubo kalian bapikia agak sabanta. Lah pikia. Lah. Ha, tu. Dulu, anjiang Lepoh nan jantan gadang ko, apo langsuang gadang sajo? Tantu indak. Yang pastinyo dulu ngenek. Kalau anjiang Cakra ko dulu ketek. Ah, baitu juo jo anjiang ambo. Kini ketek, bisuak gadang manjadi rajo di paburuan ko. Oh. Kini anjiang Lepoh gadang, bisuak gaek langsuang mati. Kini anjiang Cakra sadang rancak babulu katuju, namuah bakaja masuak banda, sampai kini alun kalua. Oi, Kumbang, jan sampai mambuek malu den waang di ari Minggu bisuak, ah. Iyo bana bakaja waang tu, ah. Lah saminggu ko aden mairik-irik waang sajo. Kok talua lah duo lo sapagi. Aman bana den jo waang, ah. Anjiang Kumbang, yo nan tasabuik. Badan gadang, talingo pulai. Jikok salak, sauik basauik. Anjiang jo babi, kaja-kajaran. Dari sinan pindah ka siko, dari lurah ka ateh bukik, bakaja pulo, mangkonyo sero. Indak buliah si Kumbang sakik. Kok Uda pulang baburu, malam buto tibo di rumah. Dek Uda itu katuju, anak bini babaok lengah. Dibaco baburu babi, nan paralu anjiang bakaja. Di rumah indak bapitih, anak jo apo ka sikolah. Heh, iyo sabanta anjiangnyo dimandian. Awak se indak pernah nyo mandian doh. Apo lai anaknyo? Ah, jadi baa? Ka dimandian pulo, Liza? Uda amuah se nye. Eh, Uda ko. Baa? Iyo ka dimandian? Heh. Onde, tiok pagi anjiang kalua. Onde, baburu babinyo naiak Honda. Hari pakan den naiak ka pasa, bali talua 100 saka. Jikok dikaji-kaji bana, tapaso kini denai basaba. Anjiang Kumbang, yo nan tasabuik. Badan gadang, talingo pulai. Jikok salak, sauik basauik. Anjiang jo babi, kaja-kajaran. Dari sinan pindah ka siko, dari lurah ka ateh bukik, bakaja Uda jo babi tadi? Ha, bakecek lo Uda bakaja jo babi, baa ko? Anjiang Uda. Anak kecek lo Uda anjiang. Indak, maksud ambo anjiang Uda tu, ha. Lai, sayang. Kok ndak bakaja anjiang Uda jo babi, adiak Uda kajai. Onde, tiok pagi anjiang kalua. Onde, baburu babinyo naiak Honda. Hari pakan den naiak ka pasa, bali talua 100 saka. Jikok dikaji-kaji bana, tapaso kini denai basaba. Jikok dikaji-kaji bana, eloklah Uda lalok di lua. Jikok dikaji-kaji bana, lalok se lah Uda di lua jo anjiang tu. Adiak jo sia lalok, lai ndak ka baa? Dicari lu lah sinyalnyo beko.